sonpho kekroi asong atum kaningje ington nangji labangso alamthe pini malomso chethan nang sinang. Lasi sonpho itum kekroi asong atum kaningje ington nangji pu kopipi ma, ilitum non angton pen chethan nang sinang. Nangtum video skip kipin pen nanglangnon. Sonpho kekroi asong mate Christian atum kaningje ington nangji labangso alamthe ilitum chethan nang sinang. Lapen jongsi neli channel along akimi lang pudamte subscribe iktha, lapen like, comment pen nangpidun iktha, neli kethan ning kerung kelongji aphan, lapen nangpardame pini kethanpon sonpho neli kethanponji alam along ahoklo pa chokche cholang putame nangtum comments along nangpakeng. To tangte la sonpho kekroi asong atum kaningjeje nangji alam kopima la chethan nang sinang. Kechengsi number ke lahenlo, Oh my God. Dei, itum kopine theklok pa kopine manghui meson thek to, Oh my God to. OMG. Kekroi asong atum ningje longle. Ningje ington nangji. Athe, kebar angdengpi 20 angdengso 7 along pulo, thangbak be aphan nemen nangtum en pajoi ri pusi pu. Lapen lapuson ke-en pajoi atum abang ke, kopiloma, ahirjuno, mate aduk piji pusi, hadak kebar angdengpi 20 angdengso 7 along ilitum aphan kethan nangtum. Lasi thangbak be ilitum, Oh my God, dei, OMG, itum la thangbak be ningje dam longle. Athe thangbak be piloma ne Arnam, mate thangbak be nang Arnam Hemphu amen en pajoi tapri pusi hastro along itum aphan kethan nangtum. Number hini, bad luck, good luck. Dei, good luck pu ilitum kevisundun ma exam ketokdun kedamlo putangte. Ba, komane, konane kedamlo putangte. Ba best of luck. Dei, lapusonsi ili kevisundun. Tebondame ilitum la number hini point abang ke, labangso alam kekroi asong atum ningje ington nangji. Labangso adim alar ke dei, Number chapter 6 verse 24 along atok daksi, Arnam le nangliphan nangpahirjume nang, lapen Arnam le nangpalana nang, lapusonsi ilitum keningje nangji. Ba, instead of good luck, bad luck, ili keningje nangji abang ke, God bless you. Dei, God bless you, ba God will guide you, lasi ilitum ke pudun nangji. Number kethom abang ke lahenlo, seme tangri. Penang atum do, thangbak be ta God promise puji, I sure puji, ma kosom puji, ta kekroi asong atum ke seme tang longle. Seme tangri pusi ilitum aphan ke kethan nang, Matthew angdengpi 5 angdengso 36 along ilitum langdamte theklong. Number phli abang ke lahenlo, lam juno ba lam kanglip ningjeri pusi pu. Jakob angdengpi 3 angdengso 11 along ilitum langdamte theklong. Emekvet alang amek pen ke kejun mesen alang ba kejun odak alang ladak nang-ingbop thekthe. Emekvet alang ke hoito jun mesen alang si nang-ingboppo, hadak ke kejun odak alang ke nang-ingboplo. Ba kejun odak alang si nang-ingboppo, kejun mesen alang ke nang-ingboplo. Ilitum Arnam aphan kero-i angho ade angtur pensi ilitum ko lam juno lam kanglip ilitum ningje lang pulo tangte, lake kehenopik alam lasi kekroi asong atum la keningje ington nangji. Lapen kejutsi number pho abang ke lahenlo. La jasemet Arnam akam keklem palok atum evangelist atum keningje nangji, cherry pick nangji. Neli Arnam nangkardom piji, neli Arnam nangkardom pipo pu labangso alam itum keningje ington nangji. Athe kekroi asong atum, mena atum Arnam nangkardom piji, ba Arnam nangkardom pipo pupo, Arnam kardom pipedet. Halabangso ahirjuno ke ili alongsi longrongpo. Lasi neli, kejutsi number pho abang neli nangliphan Arnam nangkardom pipo ba neli nangliphan Arnam nangkardom piji pu labangso alam ilitum ningjejedet nangji. Ilitum kardom piji ba kardom pipo pudet tangte itum compulsory kardom pivek nangji. Yang mena atum do alam ningjepo kardom pipedet. Dei, lasi labangso alam angton pen mathadam pame tangte nangli ningjejedet nangji pusi neli kemathadam. Lasi lason pho kekroi asong atum jasemet keningje chere nangji. Lasi lahenlo nangtum neli keningje dam pen nangtum akimi longpon neli ningthe do, lasi nangtum labangso ateng pen ke kam chijornon lapen klempon bor-i ponnon. Arnam ahirjume nangtum along pedanang.